Nambwenu reka ngyende, ebirarugeyo ninza kuba ninkugambira. Irooko gyenda. Kare bambi. Ekishuma tikiri aho. Obusingye. Kare niiwe gyenda n'obundi. Reka ngyende nze aha mirimo yangye munene. Awo Robert. Imwe. Kabire chairman kaniye ndikweta. Ah, chairman shi kandi omu buryo z'eshaaha no Hii ndi omu mirimo yangye nindambura ori omu seru. mirimo yawe. Njya kurambura seru. Ona Naza shi ntikamba. yakorana. Wasiba ota chairman. Ndiyo haza haza ninkwenda. Nyine ekintu ky'amaani ekyatuma nahika aha. Na ninkwenda hagira oku twaganiiramu kuba haine enshonga y'amaani eyandeeta omu ka yaawe egyo. Nshonga ki egyo eyakukyeza egi shaaha chairman n'obwire? Ekakureeta omuri eki kyaro ka ntakuheriire. N'enshonga y'amaani ahakuba ekyandeeta munonga kikwatikaine aha. Reka nyije ture, nyije ture okingambire. Iwe mukazi we reeta entebe tureebe chairman yaasitayayire omuri ezi shaaha. So ekyandeeta Naanyizire ngu tushoboorore gye enshonga y'omugyenzi Bob. Sho wokuza kugishoboora ogishoboora oyemereire. Tindi chairman. Kyo ngambira ture. Hati noomanya hariho riri eitaka ry'abaana. Enshonga y'eitaka ry'abaana niyo yendesire, niyo yandeeta aha. Eitaka ry'abaana eryaba ki? Ery'omugyenzi Bob, eri yaahaire Osho abaana be. murumuna wa Bob? Oine obuzaare omwa Bob? Hati iwe omukyara ou waayebwa ngu ndi chairman? Kwonka oine akamanyiiro. Mbwenu hati ekyandeeta. Chairman, kamba. Hurira omwami Robert, ekyandeeta. Niinyenda endagaano egi ngireete. Oku baabahaire eitaka ahakuba nimugira ngu mukaribagana, mwebe waarugira mwahuka open. Borekyera nkubuuze chairman. Chairman, omwa Bob na nyowe eka yaitu iwe nogiijamu ota? Hati shi ekyo nakyo noosiga nokibuuza? Chairman nawe nobuuza ebibuuzo nk'egyo Nobuuza endagaano itwe ei twabaire nitubaganira ekibanja oku oriyo? Hati shi mwena ahi mwabagaine chairman atataireho sitampu okwo nikuba kuri kubagana ki? Hati shi itwe twabikora nkaitwe nka famire yaitu iwe noba nogiijamu ota? Nikimanyisa aho hariho akabuuza. Chairman, Chairman ebi oriyo notahamu. Oku nabagambira eshonga nikwo Chairman ebi turagitwaze. oriyo notahamu Mbwenu torabibaasa. muronde endagaano mugire ahakuba bwo oriya omushaija ka ari omushaija murungi takakora ekintu nk'ekyo akareba kusiga ekintu kihandiikirwe. Ishi nkaka nokagambira mpora kakuyambe. Reka mbanze mushoboorore. Hati si nkuyambe nikwo mirimo yangye niyo nshemereire kuba ninkora. Endagaano teriho kandi toragibone. Haza ku muraabe mutaine ndagaano. Kandi ka ngigaruke ngikushoboorore. Eitaka ry'abaana ryaba Oriyo ririho. noyeshongora ngu eitaka ry'abaana. Nka chairman. Twara kuriya obwina obwiya. Waaba noyenda kugyenda n'obubariga bwawe butware omuka owaawe. Egyo nshonga mbwenu eitaka ry'abaana timukaritwara. Chairman kutemera. Nookora chairman. Chairman otware obukooti obuteereza bakareeba n'obukooti bw'omugu. Chairman. Byabire byabire. Chairman. Nonteera ninkuba. Aha nakwawe. Ninza kuteerera polisi. Aha nakwawe. Reka nje ndeete polisi orekyere aho. Chairman eri itaka Kagiretere neryawe. nyoko. Chairman eri itaka neryawe. Kagiretere nyoko. Ninziga nabateera. Nimbateera. Polisi nawe agireeta Polisi. n'ekikukatura ndeetera Polisi, omukono gwange. tabantu. Chairman. Bishop. Chairman. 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 Robert kakwate! Kakwate! Kakurya ebikooko ebyo binyamwekyo. Chairman kuri namukwata. Hati yakubi. Mbwenu hati ekooti okagarura enyima oti. Nakasasira. Kari kakunyetegyereza. Nkareetaho obukooti n'obukubo Iwe niiwe nogira ngu noyeremeera nyokuru nandi nyowe. Nanye nakaziringe. Aha ka harimu akasasira Noyeremeera. ndakahendagura nyowe. Katarikumanuka nzanazanura. Akashaija nikamanyiira kariya baasi. Imwe baana mwe nimureeba, sente yanyu nimureeba eyi yaatuhitsya, kwonka hati ekirungi mukuzire, mbwenu mwine kugira amagyezi maingi, kwonka mwaba mutakozire ekyo, sente yanyu ebintu naaza kubibatuha. Kwonka maama, anko aine amaani maingi ag'okwenda kutwara eitaka ryaitu. Manya amaani maingi agu aine, taine buhame. Reero aine oriya omukazi. Ruhanga wangye! Ngu ni anti. Kasita naitwe twine endagaano. Mbwenu we obwo ataine ndagaano ekibanja tihaine ahu araakitware, taraakifune kandi ka niinye naabagambira. Owa Flora. Kamubiire aha shi n'enki kawayikiika n'empangare yawe n'abasigazi gana musigazi. Niyo mpangare divaini wasiiba ota? Ori Flora? Agana musigazi. Ogyeba. Ayi ndiho shi? Weena naija nintaranga omugongo gwacweka busha. Flora ekiri omu nsi omu tinkakikyengyera. Hashi! Egyawe na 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 Robert bikagyenda bita? Hashi bigyenzire bita? Hati shi omushaija eitaka na mukarimuhereza nanda kuritwara? Omushaija eitaka nkarimwimira kimwe mbwenu ryo otakuza kuntwarira eitaka ry'abandi. Hashi omushaija eitaka hashi omushaija abanza ampereze oweye? Oshi kubaza oweye yanda kuheza. Endagaano shi agigira? Manya nyowe ku naareeba ebintu byaba eby'okugwazina ngyende naagira nti reka ndumbe Robert ogu. Kasha ati endagaano akaagiiha hi tagiine, ekibanja tibarakimuragire. Hati we endagaano Naazayo yaagiiha. naamugambira aha by'endagaano nti Robert ku oraabe noonda eitaka, endagaano gihuure aha. Ati bisi iwe nookora nkaki? Ati shana nonda kukwana front naakugira ndi chairman nti kandi obu ndi chairman ogu omwanya endagaano gihuure aha mpaka. Ayezooza amaisho weena Rebecca. Nibwo ari ekyo tufiire. Rebecca! Yancwa busha. Hati we nka Rebecca yanaagamba ki? Irooko irooko mbwenu baana mwe eki naareeba kiri tinkakireebaga. Rebecca. Baayezooza amaisho naagira ngu bareete endagaano, endagaano yetariho. Tibagiine mazima. Manya Rebecca ekibanja akakikwata yaakirya nyina. Ebibanja bakaba bakiine, Ninkimanya. yaakikwata yaakirya nyina. Bakakirya. Hati nka Rebecca omu kibanja ky'abaana bangye naiziramu nkahi? Mazima ga Ruhanga mbwenu muhurire muhami egi endagaano tagiine. Hati mbwenu eki naareeba Flora, eryanyu nyowe naabikwasa ow'ahaiguru hati ahakuba nyowe hati naara nka chairman ebintu byatandika kunza omu kifuba. Ruri ekishaija ku kyanzoorera amaisho kikenda kuncwamu kabiri, nyowe nambwenu reka ngyende shana nze kuronda amagezi agandi kwonka nyowe eryanyu naatsiga ryaguma. Ee niryetaagamu n'okushaba. Reka nyowe nambwenu reka mbasigeho mube nimuronda amagezi agandi agu murakozesa kwonka yo endagaano omu birakora mumanye ngu tagizire ki. Kwonka chairman tokubaasa kuteeraho oburyo bwona okareba ngu. Oburyo ninza kubutaho wareba ngu nyowe nakirugamu kwonka eki ndiyo nimbagambira nimwe mutemu amaani. Hati nomanya nka chairman nyowe tindya buryarya n'eizooba n'eri ekintu nituza kukikwatisa ogu amaani eitaka eri takaritwara. Nakugira ngu otakuza Imwe kutwara ekikuru eitaka mubigwe muhame. ry'abaana. Gamba ngu bamuteraho obuyambi batatwara eitaka ryaitu. We takubaasa kutwara eitaka ry'abaana bangye. Anko kayaba anko. Anko kayaba anko. Kwonka hati iwe mukazi we nkugambire, akakazi kakatubeera akandi. Ka Flora kakaba ka Flora itwe okuraba manya ngu eitaka ahi wagira oti ngu manya eitaka kakaba kakayereega emisi kakaba akakazi. Ekyakazibire kugomoka nikyo nikyo kakareetera omururu gw'eitaka. Akakazi kakaremerwa n'okutaho enyama kakaba kakagira omururu gw'eitaka h'okwetora eitaka ry'abaana, h'okwetora eitaka ry'abaana. Kahangirwe kata? Mbwenu aka kakazi tukakorere ki? Hati nooba ori nkawe oreka akakazi nako nkakuteeza entsibo? Tukaita Bob Rwiguuga reero kaashwa kariya akasiri. Hati nka Flora nyowe nayenda kumwita naraaraho. Nambwenu tinkyenda kwehuuba wa Flora nyowe kuza kuyombera eitaka ngu n'ery'abaana. Ninteekwa kumwita. Ninza kugarukayo. Kuriya. Naaza kugarukayo. Kandi iwe ninkumanya ngu obu waakigamba nikiba kyahwa. Hati nka Flora nandemesa ki? Hati ebigambo byogira ngu nibingi omu kanwa n'omwitsyo shi niguremeera eigyenda. Akakazi kakabiire akakazi ah'okutoora akakazi haza iwe orikureeba nikashusha akamizire akaveera Iwe naakugira ngu kakaremwa gira kutaho oti. enyama reero kasiba nikatugambaho. Nooza kuhurira bakukugira ngu eki kyabaho. Ekyo kyaho hati iwe Hati ekikuru Flora. ekikuru iwe irooko irooko ogyende ogyezeho nakwo tukiiyeho. Ngyezeho naakukikora. Iwe tukiiyeho kasha iba akagyenda reero kasha kaba niko kagumaho otakangambira otangambira akakazi kakasiraani bo kakara nikakazi ki bo kakihimuka nkahi. Kwonka baana mwe, nimureeba sente yaanyu ei yaatutsya. Kwonka nyowe ankanshobeera kandi noreeba nabwo maama waaba nobireeba noreeba nibikaritari kakariho nobanza oreebe. Hati iba sho naafa, sente yaanyu akagiihaho, mbwenu we naaza naaza kurwana kutwara eitaka ryanyu, kwonka atakuza kuritwara imwe eki muraakore, mureke tukwate eshaara. Tushabe, mbwenu tushabe, tusiibe, Tugume tusiibe munonga munonga. Nangwa ekyo nikikora. Ekyo nikikora amazima. Nangwa okushaba. Nambwenu hati kutandika na nyenkyakare tutakateeka. Tubanze tushabe. Mubanze Tusiibe. Ahabw'okuba. Tushabe ei yaatuhitsya ni habi. Kandi n'eki hati n'enki? Ah. Baana mwe ekikuru mushabe. Eshaara muzikwase amaani. Hati waaba ki kandi wayekwata aha? Mama wetanja. Icumu? Ai icumu aha. Icumu shi ryaruga hi mami? Ai nkwenda Ruhanga wangye. Ai icumu. Kwonka eki ni sitaani eki ni sitaani ki? Mami! Ruhanga wangye. Mami! Mami! Mami waaba ki? Mami waaba ki? Ai! Tata waitu akafa na mama waitu yafatarire. Mbwenu twakutaraguha Swata n'omukazi we Nyaktwinaza. Twenda kushoma tukishoma tugirire embabazi. Bantu mwe haza muhure muhamire. Mama yafata rwire. Humura mwana we humura. Tagira ubwoba muhure muhumure. Turiyo tuganira. Obukristo Icumu bukwita. ryamutera hasi. Muhumure mazima. Muhumure wiki. Muhumure. Obukristo bukwita. Ndata rwire. Yafata rwire. Mwishe wefuza mukama naija kuborora. Ekindi sore bandi. N'omukazi nawe nahura nawe yakurataho ona sheshe n'eki bantu mwe ona sheshe mukuru wanje byuka byarenze mawe mawe. Mbona si mwe burijo mwe bantu mwe. Humura musigazi musigazi. Mbona si yahutwa ki? Yaba yanashasha nyo kamera takahura okushasha kwekaba. Umuryango gwata yareterasi. Abashaija mubona se eki n'eki. Bateeka bya muramu wawe niko byagenda. Bana bangye. Wagwerwa nabwo omu kyaro ekyo twakakireebaga. Oku Bob yagyenzire mazima nikwo byaba n'ogu. Kikahwire niba takazunzire. Reba nguwo niwe Nokumwa nawe yagyenda orashe eki n'eki. Tarankai anko. Orashe egyo enka yo yagenda. Sitamu otatweka omugongo. Bana bangye muhumure. Sitamu otatweka omugongo mazima. Omukana we yarugamu ngwegyekebeta. Mazima nimukugireeba nimukubaho. Nimpura Ekikuru n'okwekwasa Mukama. Obwoba ninye nasigara. Nimpura omunda hatetema. Abaana Robert humura. Nimpura nanye omunda hatetema. Ona shi eki n'eki. Ona shi iwe. Iba atakazunzire. Iba atakazunzire. Omukazi yakurata. Mbwenu yarekaho abaana ngu batoore nkahi. Abaana nimuza kubareeberera. Nimuza kubareeberera abeebembezi turiho, ndiho chiifu, chairman ariho, na n'abandi abeebembezi. Mukimanye ngu tuza Ekintu kurundarunda tuza abaana kutereeza ekya famire yanyu mazima turiho. Eki nakyo n'ekyokuronda. Ona shi eki n'eki. Ekintu kakyanshobera. Baana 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 bangye. Baana bangye. Ebi niko byagenda bitakuka muhumure. Musigazi. Muhumure, muhumure. Mwahumura. Muwahurira. Muhumure. Muhumure. Ndi nimwe. Ndi nimwe muhumure. Nanye naba nkiriho baana bangye ndi nimwe. Nanye Barabeeka abaana aba, barabeeka abaana aba. Abaana twara bakiri bato. kitantwire. Byona. Mwana wanje muhumure.